Taɣlaɣalt n tẓuri. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli iẓlin s tawssna tamaziɣt, amezgun, ssinima d umarg. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli ɣ ra nsberrek inuẓar, nsawl f tugt n tɣawsiwin lli iẓlin s tawssna d tẓuri tamaziɣt. Taɣlaɣalt n tẓuri, almuqqar lli rad tmiggirm kraygat ass n ljamɛa, zɣ tizi tis 9 n ḍyiḍ, d Lḥsen Buferran ɣ Radio Plus. Ṛṛayes Saɛid Utajajt, t-iḥfeḍ Ṛebbi, ar fell-as nsellem. Is t-ixṣṣa Burribab iɛlem-iyi, is t-ixṣṣa Buluṭar iɛlem-iyi, is t-ixṣṣa Buṭamṭam iɛlem-iyi. Ɛla ḥsab lli ɣ ak nniɣ medden lli mu nniɣ, ay teskrem amarg ɣ ammas n diskar, llan dari, llan isaffen gan ljdid. Llan isaffen gan ljdid. Ma imken-c ad ten-ixalḍ ṛṛayes, iɣ ur iga lɛaql-ns ljdid. Liann ar daɣ ttilin kra n ṣṣiraɛat, ixf tiɣ nekki skreɣ-d ɣin ttṣawr, skreɣ-d live neɣ d lvidyu ar ttiniɣ manza ṛṛwayes ur d-uckan, manza kada, yeɛni ɣid iga lqasd inu ad ḥegreɣ aytma. Njemmeɛ kullu f lmasayel ad, nniɣ-as ɛlac, lliɣ-as ntni skreɣ amarg i Sɛid Utajajt. D nekki iqerreb-iyi bandage ad dis xedmeɣ, f bismu, lmuhim, bandage hati nekki xedmeɣ dis walu. Qbel 2003, qbel 2003. Nemmaɣ di ṣṣar 3:30 g ṣṣbaḥ. Fiɛlan, bandage yufan gis iwaliyun. Lḥusayn Amrakci yufan gis iwaliyun. Walakin manuk, lweqt lli as nniɣ a weddi, han ɣikad iɣ temmaɣem d disk ad s ɣikad, hat ur a gis teskrem walu. Ha mamnk ad as-teskrem. Azul nnun, azul nnunt, istma d aytma, berkat ɣ usddi amaynu n usayes nnun Taɣlaɣalt n tẓuri. Asayes n wass-a nra f ad daɣ gis nṭfer amsawal d imẓẓawan slawan akk lliɣ nẓli tugt n isedyan d isuyas lli zrinin, i medden lli llanin ɣ usarug ɣassa nurri daɣ s uẓawan. Imdgi n ɣassa mkelli teẓram ammas iggi la page nneɣ officielle Taɣlaɣalt n tẓuri ɣ tansa tamadant lFacebook, iga-t umẓawan Sɛid Utajajt lli rad ndru amsawal d rad dis nsawel f tugt n tɣawsiwin. Ur tat nsberrek ɣ usayes, ra nzri s tɣemmert zwarn. Taɣlaɣalt lWhatsApp. Azul aytma d istma, azul imsefliden n Tɣlaɣalt n tẓuri, azul Si Lḥsen Buferran. Ar da ncekkar Si Lḥsen la ḥedd iɛwin argaz-ad, iḍewwer luɣniya tamaziɣt, ar tbara ncekkar. Isker ḥetta yat lmubadara, idar si lɛadad lmubadarat, lmubadara lli ḥal hada skef ḥaseqsi, as-tigan lli ḥesker yat lmubadara ntta d lmistru Si Lḥsen Belmudn, ttɛlam alat n rribab i ccabab. Nra nsaqsa Si Saɛid, is illa yan liqbal dar ccabab ḥelma idan-ad itteḥda f lala-yad, is ran ad as-lemden? Illa d uzun Ibrahim Actuk, tgemmi tumlilt, tanmirt nnun. Tanmirt, tanmirt a gma Si Ibrahim, nɣ idar Actuk, nra fell-ak nteslam bahra ula kiyyin, ar k-ntcekkar f tugt, yeɛni, n ttcjiɛ lli aɣ-tcejjɛeḍ, ak iḥfeḍ Ṛebbi, la f uẓawan amaziɣ, la f ttɛlim n rribab aɣ-tseqsat, biḍḍabt. Ngri d unaẓur nneɣ meqqren, Lḥsen Belmudn. Fiɛlan lfikra iṭlaɣ ugayen uggin kra n 3 snin ayad, tbarek Allah, tugt n medden ar seqsan, tugt n medden illa yasen rrja bac ad ssen i lala-yad ɣ ccabab. Fekkreɣ lfikra-yad bac ad nawi anaẓur nneɣ meqqren, lustad nneɣ Lḥsen Belmudn, lianna nttan iɣ isker lmasayel-ad fiɛlan yufi iɣ tent-skreɣ nekki, liannahu tella dars ttejriba yegguten. Iga lfennan lli kullu ixdem d lfennanat, ili dars ttejriba uggar inu nekki, issefreḥ-iyi bahra ɣikan. In ca Allah ra yestamr lxir-a, ar ntmenna gis stafden tugt n lmuḥibbin. Ɣar ukan, lbeɛḍ n medden ar ttinin a weddi hati ṭṭariqa lli s tram a sis tɛellmem rribab, yeɛni maci xtta da igan ṭṭariqa iṣḥan. Ixṣṣa ad tawim lustad, ixṣṣa ad temmalem s lḥuruf, ixṣṣa bezzaf n lmasayel. Walakin, yeɛni, ɣwad igan nnaqd igan banna, igan nnaqd ifulkin, walakin nekkni nra anaẓur Lḥsen Belmudn lli ttini ɣilad tugt n medden ar ttinin iga premier ɣ rribab ammas n tmazirt n Sus, nra ṭṭariqa lli s iɛellem ntta. Ntta ur d-ikka lmeɛhad, ur d-ikka ḥetta mani, yeɛni medden ad lli ranin ad tɛellmen s ṭṭariqa-yad, amu nsker lḥalaqat-ad. Fiɛlan illa lmeɛhad, llant ṭṭuruq yaḍnin wanna iran, in ca Allah. Yeɛni, ay tɛellem i kra n lala yaḍna, men beɛd s rribab hati nnat ɣikad hati, yeɛni, ra fell-as isserxu tamukrist bezzaf. Ar ntrju, in ca Allah, ttawfiq i ljamiɛ. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah. Timensiwin n lehna d lxir. Zud lɛada illa didun Ɛli Midu. Si Lḥsen Bufran, ar k bahra ntckar, ak iḥfḍ Ṛebbi. Awa tikkelt ad tslkm daɣ d yan unaẓur iɛzzan ifulkin bahra, yan uɛrrim ifulkin, yan ccab, at iḥfḍ Ṛebbi, lli ifan tugt umarg. Ṛṛayes Saɛid Utajajt, at iḥfḍ Ṛebbi, ar bahra fell-as ntsllam. Igan iwis n tmazirt, igan ṛṛayes mutawaḍiɛ. Amarg-ns nssift kullu, nẓẓa-t kullu, ar t-ntkta lguddam n lwalidayn, lguddam n tarwa. Amarg-ns iga lmisṭaj kullu, at iḥfḍ Ṛebbi. Ṛṛayes Saɛid, ar as-nttini is as-tfa lweqt kra lmihrajan neɣ d uhu, is ad d-tkka kra lmihrajanat ammas ugens n tmazirt neɣ d uhu. Azul a gma, ar fell-ak ntsllam ula kiyyi bahra bahra, ar k ntckar f ssu'al-nnek lli aɣ tessimɣurt, ak issimɣur Ṛebbi. Ssu'al lli dark illan ammas, yaɛni lvukal ad iga-t is ak fkan lmihrajanat kra. Akid, lḥemdulillah, yaɛni, anck nna txdmt hati ra gis txellṣt, yaɛni, iɣukan iṣḥa ɣikad kullu lli ssnit, yaɛni, amarg ineqqi, amarg ifulki, iṭṭaf lblaṣt-ns, dars lmuḥibbin-ns, yaɛni, iɣ d-nucka ad as-nskr lktab, neɣ d iɣ d-nucka ad gis nbaḥt mzyan, akid ra naf tugt n lmasayl, tugt n lmejhudat, yaɛni, illa lferq bin amarg n Sɛid Utajajt d umarg lli illan ɣ ssaḥa lfenniya. Akid, ra txdmt ɣ lmihrajanat, akid, lianna darnɣ ljemhur-nneɣ iwaɛi, tbark Allah, yaɛni, iga ljemhur iwaɛin. Medden fiɛlan ljemhur lli ikfan lweqt i umarg, lianna ur nẓẓar kullu nna, yaɛni, imaziɣen kullu kfan lweqt i umarg, neɣ d illa gisen lhemm ad, walakin ɛla aqall medden lli itbaḥatnin ar ttillin s umarg ineqqin, ar nttafin yat lbṣma ɣ dar Sɛid Utajajt, akid medden ad ra t-iḍalb s lmihrajan, medden ad ra t-icjɛa, medden ad, lḥemdulillah, hati iggin, yaɛni, 25 sana n lmihna, hati ur trxa. Nckr Ṛebbi, nḥemd-as, illa lmejhud, lḥemdulillah, akid ra tili twuri. Azul Si Lḥsen Buferran, azul ṭaqem tiqni n Radio Plus kullu. Bnnisba ma rad nini f unaẓur Saɛid Utajajt, huwa anna beɛda 70% n laɣani-ns ar iyi-tɛjaben. Iwa 30%, hati ɣikli kullu gan lfennanat, ur nalli dars taft kulci laɣani ak ɛejbent, kiyyi ddawqen. Ɛumuman, tamezwarut a Si Saɛid Utajajt, ma gis itɛjabn huwa ar iskar lbaḥt. Iskar lbaḥt af ad iɣni. Aɣani-ns ḍaruri, xti lli itɛjabn ḍaruri, ma gis taft kra lḥaja ɛibara ɛan kitab mutarjam ila laḥn. Tarjamt n laḥn. Si Saɛid ar itcejjaɛ ad nlkm irumi neɣ d ad t-nzri. Daiman laɣani tiknulujiya. Ift-ad tiknulujiya, ift-ad lmuɛaṣara, lli s nttini. Wala, bilmunasaba beɛda, uɣniyat ar yalla sus, ɣina rad as-fha ssu'al, hati beɛda ssifḍɣ-as lmisaj ɣ lWhatsApp, hati uriɣ yan lmaqal ar yalla sus, hati ncrɣ-t mejmuɛa min lmejmuɛat ɣ lFacebook, u partajiɣ-t ḥtta ɣ lWhatsApp, lianna luɣniya ṣaraḥa tɛjbni, kalimatan wa laḥnan. Walakin ssu'al lmeṭruḥ, Si Saɛid ntta iɣnni f akal n Sus, min had ttehmic lli gis illan, lḥelluf ila axirih, rruḥḥal ila axirih. Walakin ɣ Tawada, akal Tawada n wakal lli illan, nẓra gis beɛḍ lfennana qlal, Si Saɛid ur gitsen illa. Si Saɛid ntta is ixtar zeɛma iɣnni bla ad iffeɣ ccariɛ, neɣ d is ur ifta d lxiran d ad iffeɣ ccariɛ, zeɛma nniḍal-ns ɣ ccariɛ iga nisbi cwiya? Azul, gmatneɣ Ssi Lɛerbi, ar k bahra ntckar, ak iḥfḍ Ṛebbi, ar k issimɣur ula nekki. Lmuhim, ad ur ssukteɣ, rad ftuɣ s walli igan ssu'al-nnek biḍḍabṭ, ɛlac Saɛid Utajajt ur nn iḥaḍr ammas n Twada lli illan ammas n Ddar Lbiḍa. Talli izwarn, nekki dari lɛudr, yaɛni xedmeɣ, ur ufiɣ ad nḥaḍreɣ nihaiyan. Tis snat, lqaḍiya ad, ɣilli tekka yan ssiyid ka iftan, yarad manza lfennanin ur tḥaḍren, ɣid mmattin tugt medden tabɛan lfikra n ssiyid lwaḥid. Ukan lfennan ɣ Twada yad ur n gis ibbi walu, wac ad tini ḥaqiqatan, ur n gis ibbi walu. Lianna ar daɣ ttilin kra n ssiraɛat, iɣ ftiɣ nekki skrɣ-d ɣin ttṣawr, skrɣ-d live neɣ d lvidyu, ar ttiniɣ manza ṛṛwayes ur d-uckan, manza kada, yaɛni ɣid iga lqasd inu ad ḥqrɣ aytma. Ḥtta ɣ ljumhur lli iqtraḥen ssu'al ad ar as-nttini, bnadem iɣ nn iḥaḍr ula iɣ nn ur iḥaḍr, ɣid ar as-nttini ur iga, yaɛni ur iga tawuri. Kra iga-t yan dars ḍḍuruf-ns, kra iga-t yan dars asmaqqel-ns. Da rad ak jawbeɣ bikull ixtiṣar, nekki ma f nn ur ḥaḍreɣ bezzaf, talli izwarn ur sala xedmeɣ, tis snat han nekki ur rḍiɣ f lwaḍɛ. Yaɛni lwaḍɛ lli nɛic ɣ tmazirt-nneɣ ḥaliyan, la ɣ liɛlam, la ɣ ttaɛlim, la ɣ ṣṣiḥḥa, la ɣ tugt n lmasayil, han ur fell-as ntrḍi bac ad fsuɣ ad tazz laɣnayt ar Ddar Lbiḍa, ad nbṭṭ, ad tgga taɣuyit f yat tɣawsa waḥdut. Lqaḍiya-ad tga, yaɛni, kra igat, yaɛni, tḥekkem ugayen s ira iftu, ira iggawr, mtnin ɣinni llan, han willi zdaɣnin ɣ Ddar Lbiḍa kayan, willi zdaɣnin ɣ Rrbaṭ, lhadaf-nsen iga-t ad d-iggu jayc ar d-lmasira bac ay isker ɣikad ay sen-ittini hat ur d-iḥaḍer flan, ur d-iḥaḍer flan, ur d-iḥaḍer flan. Ma nẓa lwuzara, ma nẓa laṭibba, ma nẓa lɛulama, ma nẓa beɛda medden, ma nekkni hati aṣlan nekkni nga lfennana, lfennana, lfennan n tmaziɣt, ṛṛayes ɣilli ɣ d-iffuɣ hati tessent. Yaɛni ur d-iffuɣ kra n lmaɛhad ula hati iga insan basiṭ, ur iɣra walu, ur ifhem walu. Nekkni nemmaɣ d iguyan bac, yaɛni, ad t-nal. Walakin ur nrḍi f lwaḍɛ, ad af nurḥa bac akid. Ssalamu ɛlikum, Ssi Lḥsen Bufran, azul fell-ak, ula f Ssi Sɛid Utajact. Aseqsi-inu i Ssi Sɛid Utajact, ɛlac ur neẓra yan duo ma bin lfennan Sɛid Utajact, Faṭima Lctuk, باعتبار أنه lwakil laɛmal-nsen iga-ten Muḥemmed Lxeṭṭabi. Wa tanemmirt. Tanemmirt-nnek a gma-tneɣ, ak iḥfeḍ Ṛebbi, ar k bahra nessimɣur, rad ak jawbeɣ, yaɛni, s zzerb. Max lli ur neẓri yan duo bin Sɛid Utajact d Faṭima Tactukt, lianna lmudir laɛmal-nsen iga yan ɣwad iga xaṭa. Yaɛni ur diɣ iga lmudir lfanni yan, ula ḥetta iɣ nlla ɣ yat tgemmi, ula ḥetta iɣ nlla ɣ yat lferqa, ula ḥetta iɣ nga tagmat, iga ḍaruri bac ad nsker lɛamal. Lɛamal ar fell-ak itteḥkam, yaɛni lɛamal-nnek ar fell-ak itteḥkam, s ɣikelli s trit, lɛamal-nnes ar fell-as itteḥkam, s ɣikelli s tra. Rubbama ur ta telli lweqt n lxiran, rubbama ur ta jju fell-as nsawel, rubbama llan lfennana lli d-zwaren ad dissen tesker Faṭima Tactukt, neɣ ad dissen isker Sɛid Utajact, ur ad aɣ-ismun lmanajer ula iferreq-aɣ lmanajer lxedmet-nnes tbayen, u yaɛni lmanajer lxedmet-nnes tbayen ɣ lɛalam kullu, hati ittussan, ur iga ḍaruri bac ay ismun lfennana lli yessexdem netta biḍḍabṭ. Ssalamu ɛlikum, Ssi Lḥsen Bufran, ayyuz-nnek, ayyuz i Rradyu Plus. Ar k-ntckar f unmɣur-nnem ar gna lla xeddaɣ tiwrit ṛṛayes Sɛid Utajact, lfennan meqquren. Ar as-nettini, is illa kra n ljadid, kra n ljadid ṣṣawt u ṣṣura. Tanemmirt-nnek. Tanemmirt-nnek ay ameddakel, ak iḥfeḍ Ṛebbi. Ncallah Allah ljadid illa iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, nṣewwer sin lklipat, iɣ t-inna Ṛebbi, ar ntḥyal i wis kraḍ. Llan kraḍ medden, yaɛni, kul yan isker lixraj-nnes, kul yan isker ɣaylli. Ra ntrji, ncallah, ad ken-iɛjeb lxir, qariban ra yili ɣ lqana ɣ YouTube, iɣ t-inna Ṛebbi. Azul a gma-tneɣ Ssi Lḥsen Bufran, azul a gma-tneɣ lfennan-nneɣ iɛezzan Sɛid Utajact, ar ken bahra nesnimmir, tanemmirt-nnun, tawala yaḍnin illa daɣ didun, Lḥusayn Mahna, ar ken isnimmir, tanemmirt-nnun bahra, fell-awen tsellameɣ. Aseqsi lli zwaren i gma-tneɣ Ssi Sɛid Utajact, ar as bɛda nettini ayyuz-nnek, tanemmirt-nnek, issusem-aɣ bahra igiwr lli teskrem ɣass-lli. Ar ken bahra ntckar f ammas igiwran, zund igiwran ar nettiri ad ten-nẓerra, acku igiwran ifulki bahra, zund igiwran ad ur nẓerra midden ɣar ɣ ammas n lidaɛat gis tgawan, walakin iga wala bedda ad ten-ntanni ɣ ammas n zund, iga wala bedda ad ten-ntanni ɣ ammas n zund, ɣikad nit lli s kun nẓra ɣass-lli issusem-i bahra nekkin, fiɛlan. Ukan aseqsi-inu i gma-tneɣ Sɛid Utajact, ar as-ttiniɣ, max rrwayes iqdimen ad ccaɛen ccabab lli dar tella lmawhiba. Rubbama rrwayes-ad ɣilad n ssaɛt-ad ur ssineɣ ḥtta tnin is ad skaren ɣikan, is ad ccaɛen ccabab wala uhu. Aseqsi wis sin, riɣ ad nniɣ i gma-tneɣ Sɛid Utajact, ar ẓerraɣ lklipat lli iskar bezzaf, ad tnin iskar ɣ ammas n lbadiya, neɣ ad tnin iskar ɣ tmizar bezzaf. Tanemmirt-nnek a gma, ak iḥfeḍ Ṛebbi, ar k bahra tckarɣ, ar fell-ak tsellamɣ. Ad ak izwurɣ s lqaḍiya n rrwayes iqdimen ar tɛawan lmawahib, ɣwid uhuy. Llan bezzaf n lasbab, llan bezzaf n lasbab, lianna ssabab lli izwarn ɣakud an ar ittili rrayes ɣ tgemmi ɣ dcayra, ikru yat tgemmi ilin gis 18 n rrayes neɣ d 12, zdaɣn kullu gis, ar istafad kra ɣ kra, ar ittgawar kra d kra. Nck ad igan lmusaɛada-nsn ɣakud an neɣ d ad ittawi s kra n tmeɣra, imikk ar as-ittesxar, imikk hati kullu lxirat zrin deg-s rrwayes bac ad ur, Ad ur nskdb, walakin lfnnan walli t-igan rrais, walli t-igan bɛda tarwaysit, bɛda rrais, han ur a iqql s ḥtta yan ad t-icjjɛ bla ljmhur-ns. Lianna nkni nkka d lḥlqt, nkka d lḥrfa lbab-ns, nkka d lḥrfa lbab-ns, nkka d lḥlqt, nkka d imuddutn. Ur nucka nqql s yan lfnnan ad aɣ-d-ibayn ula aylliɣ darnɣ tlla ṣṣniɛt, aylliɣ tlla imikk n ṣṣniɛt, imikk masalan tsellak, nack-id nxdm ṣṣniɛt-nnɣ d lfnnan, yaɛni ur as-is-nttql ad aɣ-icjjɛ, uhu, is t-ixṣṣa bu rribab iɛlm-iyi, is t-ixṣṣa bu luṭar iɛlm-iyi, is t-ixṣṣa bu ṭamṭam iɛlm-iyi. Ur d is-inna wa igllin rrais ad yucka-d ukan iga yus n rrais Ɛbdllah Utajjact, nssn-t ad d-yacka gis-n s kra lfnnan ad gis, lla, ṣṣniɛt-nnek ad gis txdm. Yaɛni nekki kullu lfnnan lli d xdmɣ, xdmɣ d rrais Mbark Aysar, Lḥajj Lḥsn Axṭab, Lḥajj Lɛarb, Tigirqi, Msirya, Lḥusayn Amrakci, Lɛarbi Ḥiḥi, Ḥasan Arsmuk. Lmuhim, iɣ a nadr ur a t-nkmml, xdmɣ ṣṣniɛt-inu s rribab-inu, luqt lli nxdm ɣ tmɣra, ar yi-ttinin mddn bṣṣaḥt-k a rrais, han tgit bu rribab, illa dark lmustaqbal. Nekki ur ufiɣ lmuɛawana-yad, walakin dar iqdim, nekki ur iyi-d-isbayn kra lmuɛawana, lianna iɣ nitti s rray iqdim ɣilad ma ttinin ra nftu s rray Lḥajj Lmhdi bn Mbark, ma iɛawd f rrwayes iqdim, aṣlan inna-yas yan rrais kiɣ ad tinit amarg rad ak-fɣ snat tgumma, yaɛni taḥggart ar tni. Ɣar ɣilad ukan kra iga-t yan yiwi ṭuga-ns, kra iga-t yan ixdm ṭuga-ns, wanna dar illa ma yakka ikfi di ssuq, di ikfi di lyutub, hati rad icjjɛ ljmhur-ns. Tis snat igiwr nekki d gma-tneɣ Ssi Lḥsn Bufran, lli iga igiwr ifulkin, lḥamdulillah, ar ntrju iɣ t-inna Sidi Rbbi lxir, yaɛni a yaf mddn ma d aɣ-ittsaɛadn, yaɛni waxxa ra yili ccabab yaḍni itteqqum s lmuhimma-ad yajja nekkni lmuhimma. Fiɛlan nra lqara n ṣṣaḥafa u lmuxrijin u lmumttilin u kulci, yaɛni ma yetɛelleq s lluɣa. Lklip ɣ lbadiya, ar d-ittacka irxs cwiya ur tgit wi lkdub, lianna lmdint ɣiklli tssnt llant tugt n ṣṣawayr, llant tugt n lmasayil, ur ta nɣi kan ur ta itxellas lxir anna gans bac ad nxdm ɣinna kan, tanemmirt. Ssalamu ɛlikum, a gma-tneɣ Lḥsn Bufran, u ak-nsnimmir bzzaf ɣ ammas n lbarnamaj-ad-nnek. Kelli nsnimmir ḥtta ṭṭaqam ttiqni n Radio Plus. Nsmrḥba s ammas n unaẓur-nneɣ meqqurn, ad t-igan d rrais Sɛid Utajjajt, lli igan yan unaẓur, igan yan ccab, lli sul iḥafḍ f ammas n lmawrut ttaqafi lamaziɣi, ḥ ammas n lfann n rrwayes. Ad t-nseqsa ɣilad, tirubba-yad lli nẓra ɣilad ḥ ammas n lmajal lfanni. Is ad fint kra i umarg amaziɣ iɛdda i lfann n rrwayes. Rrwayes-ad lli nttani ɣila, is fan kra. Nttani ɣilad ḥ ammas n dar rrwayes, muɛḍam n wid lli ggranin, maci gis cwiya, inuqs cwiya ḥ ammas n lada. Ḥ ammas n, swa ḥ ammas n ṭṭariqa n lalḥan iqdim, swa ḥ ammas n lkalimat. Ɣilad ar nẓerra yan nnaqs ibayn i willi ganin, lli sflidnin i rrwayes, lli zund willi sflidnin i Ddmsiri, sflidnin i Ɛumar Wahruc, sflidnin i Lḥajj Belɛid, sflidnin i Uyisat. Skrt lmuqarana d ɣwid lli llanin ɣilad, ar ntafat yan nnisba nnaqs ḥ ammas n ṭṭariqa n lada. Tanemmirt-nnek a gma Ssi Marwan, ak iḥfeḍ Rebbi, ar fell-ak ntsellam ɣid ar tamanart, medden ɛednin, Allah iɛemmer hadar. Tseqsad ssual-nnek iga-t, lfennan aqdim d lfennan n ɣilad is illa kra n lferq, lfennan n ɣilad is dars tella lmakana-ns, lfennan aqdim hati tella dars, yaɛni ɛla ḥsab ma ssnni, ṣafi lfennan aqdim tella dars lmakana-ns, a nẓer ɣwid ɣilad. Nekk ar ttiniɣ lemliḥ ibayn, lemliḥ ibayn. Iẓḍar lfennan a ig fennan meqqurn, ikf ɣ lḥayat-nnes lliɣ dars tella 30 ɛam, 20 ɛam, 40 ɛam, walakin lliɣ ilkem 50 ɛam, irmi. Ur ad sul ittawi tɣawsa lli isqenɛan ljemhur, ur ad tt-id-ittawi d lɛuqul, yaɛni illa ccabab, illa ccabab ɣilad lmuckil lli darnɣ illan, d ɣad izrin, tugt n medden ur ɣran. Tugt n medden ar tmnadn, rrais iga ṭbib, iga ɛalim, iga muɛalij, iga ḥtta rad ak-iml ḥtta manik as ad tḥujjut, manik as ad tẓallat, yaɛni medden ur ɣran, walakin ɣilad lli ɣran bac ad tjemɛat medden, ad tact ad tnnit giɣ fennan. Tjemɛat medden, nekkni nufa-d lfennan ɣilad ttwcharn d ttmaninat d ssebɛinat, walakin ɣilad ur ad dis tjemɛat lweqt lli dis tgawrt rubuɛ saɛa ur ak-ifhem, lianna aṣlan ur illi, ur d-ikki iɛic ɣ ammas n ɣid. Lqaḍiya n ljiht n ccabab, ccabab walli ur immaɣ n dugu-ns bac ad t-iṭewwer, han ɣikan kabedda illan, lianna amarg-nneɣ, ad t-iniɣ tmennawt twala amarg-nneɣ ḥaliyan han ur igi ɛilmi. Amarg-nneɣ, yaɛni ɣikelli s nufa medden ar t-ttinin, awal iṣḥu neɣ ur iṣḥa, nzayed fell-as ɣikad ka illan. Tanemmirt-nnek, walakin lemliḥ ibayn, lemliḥ ibayn. Azul gma-tneɣ Lḥsen Bufran, tella dik Tabudrart. Azul gmatnɣ Saɛid Utajjajt, is a tswingimt ḥ tmtil n ḥddu d is gis qunɛa ɣaylli tfkit ḥ ubaraz n Ayt Umarg, nḥd ar sul ntmnna a gis tfkt uggar n ɣunck lli gis tfkit, tanmmirt nnun, timensiwin nnun ɛzzanin. Akm iḥfḍ Rbbi, akm iḥfḍ Rbbi a ultma inu, tanmmirt nnm. Lqaḍiyya n tmtil ar tbdda ttiniɣ ur giɣ mumttil niha'iyan, giɣ fnnan. Yaɛni mumkin rad ttussɛɣ ɣ lmajal lfanni, walakin tmtil nniɣ llan id bab nns, mn laḥsan, yaɛni nḥtarm ttaxaṣṣuṣ. Tis snat, is gis qnɛa ɣaylli tfkit i umarg n tmaziɣt. Nkki, yaɛni, baraka ma rad am nniɣ, yaɛni, ẓḍarɣ ad ɛtazlɣ ɣilad, Allah ijɛl lbaraka, yaɛni, ɣaylli dari illan iqadda, walakin nkki rjiɣ sul uggar, rjiɣ sul uggar, lianna llan sul dari lmuḥibbin lli ttcjjaɛnin, ar issimɣurn, irin sul uggar, yallah ufan, lianna waxxa nkki 25 ɛam, yallah nufa manik igan ṣṣaḥ, manik as ntjmɛa, manik as imkn a sis nbadl lɛuqul lbɛḍ n tugt n mddn, bac ad qbln ttjdid ɣ lfann, qbln ttjdid ɣ lḥayat nsn zwar n tadɣi. Azul Mass Lḥsn, azul imsflidn ɛzzanin, illa didun Saɛid Abillu. Tanmmirt f usayes. Tanmmirt i kullu mad igan amẓẓuɣ nns ar isflid i usayes Taɣlaɣt n tẓuri. Mklli ɣ itsnimir ɣ inbgin n ɣassad anaẓur nnɣ iɛzzan Saɛid Utajjajt, ilin ɣid yan kuẓ isqsitn gan ɣikad. Amzwaru gisn, manik as a ismuqqul unaẓur nnɣ inuẓar lli ttalɣnin agdud nsn ɣ ugens n tasfift, is ur tẓḍar tasfift an ad tg ɣar tin tizi yan? Aseqsi wis sin, manik as a ismuqqul unaẓur nnɣ inuẓar lli ttinin nkkin a iskarn kullu ɣ ma iẓlin s tguriwin ula talhawatin? Aseqsi wis kraḍ, ma rad aɣ yini unaẓur nnɣ ɣ wanawn lli ttinin han nkkin a ikfan lmawḍuɛ nɣ d asntl i umara, ukan taɣawsa ad ar aɣ bahra tẓẓinẓi inuẓar lli ttinin nkkin a ikfan asntl, acku d asntl a icqqan ad tzmim tiguriwin a icqqan. Aseqsi wis kuẓ, ma igan tazdayt ngr unaẓur nnɣ d umara nnɣ mqqurn Muḥmmad Banḍaj? Azul a gma, ar fllak nssllam a ssi Saɛid, ar k ntckar bahra. Rad izwir s lmawḍuɛ lli tsggurit, ma igan tazdayt inu ngri d lfnnan Muḥmmad Banḍaj. Muḥmmad Banḍaj iga insan, igan caɛir muɛtaraf bih, yaɛni tazdayt lli illan ngri dis tga zud tazdayt lli illan ngri d Lḥajj Lḥsn Axṭar, tazdayt lli illan d Lḥajj Iddir, tazdayt lli illan d ɣwad, d ɣwad, d ɣwad, lfnnana kullutn. Yaɛni gan imddukkal inu, ilin gis willi n dari ttackanin s lmaḥal inu. Banḍaj igan ssiyid lli nttḥtaram, iga amddakkal inu, iga ṣṣadiq inu, ɣiklli s nna ncrk yadlli qbl 2003, ncrk imikk n lɛamal waxxa idrus lxir an, walakin lmuhim ncrk lɛamal. Nck ad igan tazdayt inu d wa fulkin d ɛla xir, ɣikad ay llan. Tis snat, mddn lli ttinin nkk a ikfan lmawḍuɛ, ma rad ɣid bla nniɣ ak walu hati tjawbt ukan fllas. Lqaḍiyya mddn lli ssnit ar ttalɣn bɛḍ lmuḥibbin nsn ɣ ammas n tasfift. Lqaḍiyya ad nufa tt id yadlli tlla, yadlli tga taqdimt, yaɛni lmawḍuɛ ad fln t id iqdim, nkni ixṣṣa a t nḥarb, ad aɣ ixṣṣan. Walakin akid llan mddn stahlan kull lxir, walakin ur d ɣ uzmz ad ɣilad, ur d ɣ uzmz ad lli ɣ ad tluḥt ddisk ɣ lyutub, ar gis tfrrjn yan lɛadad n mddn ar tsawalt f lm. Walakin nkki ur giɣ lɛib i ḥtta yan, lianna ɣid aggugɣ t. Waxxa lasila ad cqqan cwiya, walakin ɣiklli ssn nkki ṣṣaraḥa inu d ɣwalli inu, nkki ɣ dari bdrɣ tugt n mddn ɣ ammas umarg, yaɛni ɣad izrin lliɣ sul illa CD, walakin mada biyya ad ɛawdɣ i lalḥan, ad skrɣ asn amarg ljdid. D ssual yaḍnin iga t mddn lli ttinin nkk a iskrn kulci, lkalimat, nkk a iskrn llaḥn, ih a gma, llan mddn ar skrn lalḥan, skrn lkalimat nsn, skrn kulci nsn. Yaɛni hati ɣikad illa, hati inna t nkki d Muḥmmad Banḍaj, lliɣ ngawr ɣ ammas nkki dis, hati inna yi t ntta, inna k is ssnɣ is tẓḍart ad tskrt kulci. Walakin ar tfalka imikk lmusaɛada iɣ tlla. Ukan nkki iɣ gawrɣ kfɣ lwqt i lmasail inu, rad skrɣ llaḥn, skrɣ kull, lḥamdulillah, ɣikad as a ntxdam. Walakin lqaḍiyya ad ur a ttiniɣ, yaɛni a ssisut ɣ lɛalam kullut, lianna ma nukar a nxdm iɣ nra ad nawi bu lkalimat waḥdut, mulḥin waḥdut, muxrij waḥdut, ɣwad waḥdut, ɣwad waḥdut. Lwqt lli nra nskr lɛamal, a t nqddm i lɛalam kullut. Lianna lɛalam ur tsqqn ɛad s lɛql nkki waḥduk. Nck ad igan rradd inu, tanmmirt. Fllak ntzul a Mass Lḥsn Bufran. Ar ntzul f Mass Sidi Saɛid Utajjajt, anaẓur nnɣ ameqqran. Anaẓur nnɣ ameqqran igan inbgi n twalat ad, ifulki bahra iɣ iga unaẓur nna inbgi, mac ur aɣ gis yuda imikk. Inaẓuren-a iɣ ra fell-as nsawal, ur aɣ gis igum yan wass ula sin. Macan, ad naḍu ad nini i Mass Sɛid Utajjajt, ayyuz-nnek, hati ṭṭaft imsefliden-nnek ɣ udrar d uzaɣar, amarg n Sɛid Utajjajt, ur jju d nekkin a iẓran kra ad as issefled, ad gis iluḥ amalat, neɣ ad gis iluḥ lɛib. Sɛid Utajjajt ar isawal s wul-nnes. Sɛid Utajjajt, tbark Allah, iɣ iga rribab ɣ ufus, ar yalli rribab ɣ ifassen-nnes. Mani d-ikka walli ra nxinna, ar as-akkax lkalimat. Ma lkalimat? Ma lkalimat ara tefti i zund anaẓur-ad? Anaẓur-ad, ay aytma, hati lkalimat beɛda ntenti a kullu igan ashal ma yakun. Walakin awal, iɣ d ur inkir ɣ iggi wul, hati ur a ittimim. Awal nna d-inkirn ɣ iggi wul, ar ilkkem ulawen yaḍni. Ukan yuda-yaɣ ɣ ammas akk n listihtar, s ammas akk n inuẓar-nneɣ. Ayyuz i Mass Sɛid Utajjajt. Fit i waliwen, ma mud fit i waliwen. Ad ten-tefti wasif, hati asif ayad, asif n umarg irebba-yaɣ. Amma isaffen-an lli kullu ɣ a ittirir, ma d asen-ifkan? Jjat inuẓar-nneɣ, jjat inuẓar-nneɣ, iɣ asen ur tessugrem abla, ad asen-tfim tassiɛt, tfim-asen netta. Tanemmirt-nnek a gma Ssi Nabih, ar k bahra nessimɣur, a k-iḥfeḍ Rebbi, ar fell-ak tteslam ula nekki bahra bahra. Neẓri s lmawḍuɛ bac ad ur ssugteɣ tajmaɛt. Lqaḍiya mamnek ad tga, amarg, linsan lli igan ahwawi, iga ahwawi, ur igi rrayes ula walu, iga ahwawi, iga lmuḥibb n rrwayes, hanna nni ttṣennt i lkaṣiṭ, ɣinna ɣ nn illa. Ra issen amarg-an, iẓẓwin rrayes-an iga, neɣ d is ur iga. Lianna medden ɣilad lli ttinin, matalan Sɛid Utajjajt isker-as flan amarg, isker-as flan amarg. Lqaḍiya ɣ ssaḥa lfenniya hat ur telli, yeɛni, ng rrwayes hat issen nettni lqaḍiya-nni is ur tella nihaiyan, yeɛni, kullu ma d-iqerrben ula lmuḥibbin lli iqerrben ula kada. Walakin ljemhur lli n-yaggugn ar gis tḍalaba bac a ittṣennat i umarg s lɛeql, lqelb. Ra n-yaf lmawaḍiɛ ljdid, lkalimat lli rad ak ur ifasr walli s-nit iẓẓar ad ak ikf amarg. Yeɛni, llan lmawaḍiɛ cqan, llan lmawaḍiɛ negger-asen, yeɛni, nesher fell-asen, nexdem fell-asen, neɣra fell-asen lkutub, nseqsa fell-asen medden, nesher bac ad d-nawi lmawḍuɛ-an s ɣikelli iga. Iɣ nsker lmuqarana, yeɛni, ira ntaft ccabab, ira kra n tɣawsa ljdid, ira lɛeql ljdid, ira lmasayil ljdid, rubbama rad d-aɣilin kra, rad d-awin kra n lmasayil yaḍna. Illa fell-aɣ ɣikelli s-nnit ad ten-nessemɣur, nferḥ-as, nesker-asen aɣaras, ad asen ur ntekka bayṭar, ukan ttarix ar ttara, kullu ma illan ar ttara ttarix ḥetta ɣ lekdub, lianna llan tugt n medden ar skduben, lekdub-ad hat ar ttara ttarix, ma yemken ca ad ten-tezri ussan lliɣ tella lantirnit, lianna linsan ar ittcahad s imi-ns netta, ar t-itkeddab lwaqiɛ. Anck-ad ay illan, nekk ur dari illa lmuckil beɛda talli izwarn ad nniɣ ur ssneɣ, ur fehmeɣ, ur skreɣ, ur dari illa lmuckil, ula iɛawen-iyi flan, ula ikfa-yi flan, ula ur dari illa lmuckil, lianna ɣikelli s-nenna zud lmacakil-ad ar ttilin dar medden lli sul igguran. Ḥetta nekki llan tugt n medden saɛdeɣ-ten ɣ umarg, ula ɣ lhawat, ula kada, walakin ur at-nniɣ. Ili d akk isem-inu f lkaṣiṭ, walakin ma illan iɣ t-nniɣ ula iɣ t-ur nniɣ, lmasayil medden ad ten-iɛawen Rebbi, ad fell-asen isahel Rebbi. Anck-ad ay igan rradd-inu, tanemmirt-nnek bahra. Tsamḥem-iyi ay aytmaten-nneɣ ula kiyy a Ssi Lḥsen Bufran, a k-isserbeḥ Rebbi. Ɣikelli tessnem, llan dari lajwiba, ɣikelli ar ttiriɣ bac ad, yeɛni, ad nekk ɣ lsas, ad nefhem mezyan ma s riɣ ad t-nniɣ, walakin naḍaran lilwaqt, ar nakka imikk n lasila, imikk n lajwiba meẓẓinin, walakin mumkin ra gisen ixemmim bnadem waḥdut, ra ten-in-yaf meqqoren. Tanemmirt. Tanemmirt i gma-tneɣ Sɛid Utajjajt, yati-d igzzulen d imikk n uẓawan, nurri-d fad ad didun nḍfur asayes-a. Ar yal ass isar llan idrarn d waman, iḥzen wakal n darnɣ, iḥzen wargan n siyya. Ikkes-ak-is kullu ma d-yettemḥu seg ayan. Iɣ ruḥen nsiɣ-as lbina lḥellu f hayyin-nni. Saqsaɣ ljawab-inu ssneɣ ḥasb awal. Ma igan ssbab i lliɣ nṭuḥ gar izd-awal-iyya. Izdi lliɣ niga amaziɣ nḥemmel bahra Sus. Ma igan lxaṭa lliɣ aɣen din asgurani. Imlilla yuhu ya wid imlilla yuhu. Iɣ illa ma dawni faqni la dawni xlaqni. Imlilla yuhu ya wid imlilla yuhu. Iɣ Ur illi mad awn ifaqn illa wad akn ixlqn. Lwqt ar tzayyadn dari tnaqqas darnɣ. Kul ma dari rmala win d-nsigran ɣiya. Irẓa lluzul ad tagnunt da targin. Is tufit ay amaziɣ tɛicm ɣ zuḥaliya. Lad cakala di butagan d laɣdiwin. Iɣ tamaẓun asasiki la tigdar nɣi. Rad zidnɣ a win igerzam d a win d-ifis. Izdaw illi-nni walan. Taɣlaɣalt n tẓuri. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli izmin s tussna tamaziɣt, amezgun, ssinima d umarg. Taɣlaɣalt n tẓuri, asayes lli ɣ ra nsbur tinuẓar, nsawel f tugt n tɣawsiwin lli iẓlin s tussna d tẓuri tamaziɣt. Taɣlaɣalt n tẓuri, almuqqar lli rad tmiggirm kraygat ass n ljemɛa, zɣ tizi tis 9 n uḍiyiḍ, d Lḥsen Buferran ɣ Radio Plus. Saɛid Utajjact, Istixṣa Buṭiṭ, yeɛni, istixṣa Buluṭar, yeɛni, istixṣa Buṭanṭan, yeɛni, ɛla ḥsab yeɛni, Iqerreb-iyi bandage ad t-isseɣleq. Lḥusin Amrakci yufa deg-s, walakin